Aiga nigwo di ya moticho yekonyara koba kegotoka ebunge ya South Mugirango ecounty ya Kisii. Tunaona tena alcohol na madawa ya kulevya ama pombe na madawa ya kulevya tena zinaathiri akili zetu. Omogaso bwe rituko ria rero ekiombe keria gekorwania amariogo y'obotindu na kada bakobwaterana amo ne county government ya Kisii nigo banyare koba bakoira omosangererekano oyio onyare koba gokobareta amo naboigo amo nabanto b'ensemo eyio abwo ase banyora ribaga riokobasomia naboigo kobaigeria obobe boria bokonyara koba bokoretwa amo nobotumeki bw'amariogo y'obotindu. Katika hii program ambayo tumeshirikiana na county government yenu uh, under the leadership of your excellency uh, his excellency Governor Simba na department ya culture na ile unit tunaita liquor control. Tumeshikana mikono na tukasema leo lazima tuingie South Mugirango na tuambiane ukweli. Bakoragwa amo na George Asera, oyio ore omonyakerogo ase ekiombe keria kia Nakada, nigo banyare koba bagoichanera kobwatikana amo nemechando y'okonyara koba gekoretwa amo nobotumeki bw'amariogo ayio, banyare koba bakoboria abanto b'ensemo eyio rusanania naboigo batige gotumeka amariogo ayio obotindu ane mono gochia ase ekegori ki'abasae. But also as a county government of Kisii because we have partnered with the county government of Kisii uh, through the Department of Culture and particularly under, under the um, Liquor Control Directorate so that we sensitize locals. We talk to people about alcohol and drug abuse, which is deeply rooted here. It's a big problem and it is a growing concern for both government and also for local populace. We have seen young people that are hopeless, that are becoming zombies, that are being useless, becoming useless rather, as a result of uh, illicit alcohol and the rampant uh, smoking of bhang and, and, and other drugs of abuse. So that is why we have come here to speak to locals here uh, uh, in South Mugirango, and so that we get to sensitize ourselves, remind ourselves that which we need to know, but also very importantly, uh, so that we come up with strategies of how we are going to address the problem of alcohol and drug abuse moving forward. Na ni nini hasa inaleta hiyo maneno? Ni kwa sababu ya kuanza polepole pole. Kwa njia ya unyenyekevu. Vijana wetu tunaweza kuwa watu wa maana tukiachana na pombe, si ni sawa? Tunakuwa, tunaweza kuwa watu wa maana tukiachana na sigara, tunaweza kuwa watu wa maana tukiachana na bangi na hizo madawa zote mingi, sijui zingine kubeli zinawekwa hapa chini, sijui ni nyingi. Kuna vijana wadogo, kuna vijana wadogo lakini kwa sababu ya pombe wamepotea. Hawawezi fanya, hawawezi kuwa watu wa maana kwa sababu ya pombe. Kuwa ni mtumizi wa sigara miaka mingi na ametumia na akapata akaishia kupata ile kansa ya esophagus ama ya throat eh? Sana sana kwa vijana wetu ambao ni wadogo. Okay? Science, medical science inakwambia kwamba akili ya mtoto mdogo inakomaa akiwa ameingiza miaka 25. Kama hajahitimu hapo, ile akili bado ina inamea ina grow. Boigo ase ensemo yende nigo bairaneirie ecounty government ng'a mbuya mono ase okwaregania emesangerekano enga buna eyio eyekonyara koba gekobareta amo naboigo abana inchi buna enchera eyemo y'ogwesemia naboigo gosanga buna enchera eyemo y'okorwania naboigo gokora Obotumiki bw'amariogo ayio y'obotindu. So kwa hiyo naomba kipindi kifupi kwanza niseme asante sana county government ya Kisii, mmefanya jambo la busara sana kujumuisha jambo kama hili uh, ya kuprevent mambo ya pombe na madawa ya kulevya ndani ya Kisii. Igo in a special way totaete goakera omogambi oito Simba Arati mbuya mono sana ase eng'encho y'ogwanchera omoroberi buna oyo ochiche iga iga ase amashinani, sub county, ase otari konyora aban abasae ase enchera ya obwango, lakini rero otofacilitatiri twachire iga iga. Ginkoripoteria emesa y'amang'ana amayia korwa ase ebunge ya South Mugirango ecounty ya Kisii, eriane nigo nkorokwa Hesbon Bosire.